Lewat gunong tran jalan meulinggong, luwah deuh keubon sawét meubanja. Lôn lakée meu'ah dilée awai phon, nyoe lôn meupanton khusus cit keu Bang Jawa. Suara mangat cut Bang meupanton, walaupun ujong cicék lôn rasa. Kamoe kon kolot Bang tinggai di Beutong, sikula lambong tingkat sarjana. Nyoe tacok ija, tapakék jarông, takarang panton Bang beumuphom basa. Keupeue tapeugah keu Abang Beutong, awak cit bakong bak Dek Maria. Dalam meuca-e meuhadu panton, bék ngon Bang Beutong lawan geumita. Bék neusom muka geutôb keuleubong, neuturi ngon lôn céh tadu raya. Óh jula malam leupie that imon, sijuek that jantong ulôn meurika. Óh ban ka na péng geutanyoe bék mong, bak warée gampông bék peudeuh gaya. Jampang gob susah beutatem tulông, óh woe u gampông seudeukah beuna. Cuntoh Pak Wabup nyan nyang that muphom, keu ureuëng gampông geusumbang dana. Ho Bang Arisman ureuëng po akon, jinoe neumeuhôi Bang Nanda Paya. Ho Musli Adi dari Rambong, nyang dong bak Utong budaya tajaga. Neunilai keudroe kamoe meupanton, peu kheueh hebat lôn kangen Bang Jawa. Óh noe keuh mantong singoh lôn sambông, peumeu'ah keu lôn na salah haba. Óh noe keuh mantong singoh lôn sambông, peumeu'ah keu lôn na salah haba.